Ассаламу гӀалайкум, гӀолохъаби. Короче, гьаниб буго жакъа национальныйги вид спорта букӀана гьаниб хӀалтӀулеб жакъа. Гьениб лъикӀал-лъикӀал местаби росана гӀолохъабаца, молодёжас. Цинги гьединго гьанже байбихьизелев руго ниж среди молодёжь, местный команда буго футболалъул. Жакъа гьазул кучӀбо сон кӀалбиччан къоялъул данде ккечӀолъиялъ жакъа буго гьазул хӀай, футбол хӀай, волейбол хӀай, кӀирисазул бокьараб командаби райзе бегьула къасеги хӀазе. Нижара инабо группаца. Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал. ТӀоцебесеб иргаялда баркула нужеда гӀид. Аллагьас кӀалал-сахӀал, кинабниги гьабураб лъикӀаб гӀамал къабул гьабеги. Нижер росулъ букӀана положение биччан, гӀидалъул къоясда хадуб гьаризе спортивный мероприятияби, рехе ругел гӀолохъабиги эхед рачӀун, вацлъи цӀикӀкӀизе, цолъи букӀизе, цинги гӀидги кӀодо гьабун, рукӀана национальный видал, рекери гӀадал стометровка, чӀор речӀи гӀадал, копьё речӀи гӀадал, национальная борьба букӀана, цо веса до 85 килограмм и каната тӀарахъиги букӀана. Гьединго гьелдаса хадуб гьабулеб буго футбол. ХӀала буго гӀолохъабаз футбол. Анлъго командаги буго росдал, рехеса рачӀарал гьанир ругел. Гьединго хӀала буго волейбол, нижеца кӀочарал видалха. БукӀана волейбол цебе нижер, яни, лъикӀ хӀалеб кӀочон букӀана гьеб вид, гьабула буго возрождение кинабниги жоялъул. Гьединго буго чай бокьаразе, главный цель буго, нижеца гьаб турнир тӀайлъун букӀана, цель сабля Шамиля, цинги имам Шамилил цӀаралда гьабураб буго гьаб турнир. Главный цель буго гьаб бакӀалда вацлъи цӀикӀкӀизе, цинги рехе ругел гӀолохъаби росулъ рачӀизе, зияраталъе гьанир щвезе, цоцалъ махӀаббат цӀикӀкӀизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Ассаламу гӀалайкум, хириял росуцоял. Ва жакъа рехеса рачӀарал гӀолохъабиги, нилъер магӀарухъги гӀолохъабиги данлъун, хирияб Рамазан моцӀги кӀодо гьабун, гӀидалъул къоги кӀодо гьабун, лъикӀаб мероприятие, лъикӀаб къайдалъ гӀуцӀи гьабуна жакъа нилъер росдал гӀолохъабаз. Гьелда гьоркьоса абизе бегьула, гьелъул организаторлъун вугин Сапиюлла Сапиюллаевги, гьесиеги Аллагьас кирилъун хъвазабеги. Гьаб ккола нилъер гӀолохъаби цолъи, гьуинлъи, цоцалъ ракӀал журай, гьеле гьединаб куцалда босун гьабураб мероприятие.